Maskapai pesawat terbang Super Airjet mau berangkat dari Bandara Untuk Kediri menuju Bandara Soekarno-Hatta Jakarta hari Jumat tanggal 12 Desember 2025. Lihat pesawat dekat banget ya di Bandara Untuk Kediri. Saat terbang maskapai Super Airjet mau berangkat nih dari Bandara Untuk Kediri menuju Bandara Soekarno-Hatta Jakarta. Kita dengarkan suara mesinnya mulai kedengaran ya. Suara mesin maskapai pesawat terbang Super Airjet di Bandara Untuk Kediri melepas landas dari Bandara Untuk Kediri menuju Bandara Soekarno-Hatta Jakarta. Like, komen, subscribe channel Jokowi TV Satu